ga mi, imamo ga svi, GTA 3. Igraj ga ti, najbolji smo mi, igrat ćemo ga mi, pun gas ti, napali na 300 puta najebi ga ti, GTA 3. Igramo ga mi, imamo ga svi, pun gas daj, ide gas, svaki put nas, uključi nas, najbolji smo mi, uključi multiplayer ti, GTA 3. Igraj ga ti, najbolji smo mi, igrat ćemo ga mi, misiju ti, reši kao 3, ajmo sada igrat ga mi, GTA 3. Igraj ga ti, nas 3 sati, isključi ga ti, kasno je već, igraj ga ti, pun gas nabij, da ga ubijemo ga mi, GTA 3. Igraj ga ti, najbolji smo mi, daj gas pun, ubij ga na gas, 300 puta nabij ga ti, GTA 3. Taksi si ti, daj pare ako ne platiš, dađeš pare odmah, opljačkaj ga odmah, 5000 ga ti si zaradio, GTA 3. Imamo ga mi, igramo ga svi, najbolji smo mi, uključi ga ti, zato što si ti najbolji i najjači. Cloud Speed sad, hoće da ga igraš, da se rokaš oko svake nove igre, zato što si bolji i nemoj zastati, ti si najbolji, igraj ga ti, GTA 3. Klikni subscribe, like puno, zato što je ova pjesma dobra, zaprati Alena Bosanca, odmah kad je bolji video njegov. Like i subscribe. Dođimo do 50 lajkova odmah ili nekoliko do 15. Ajmo ga sad lajkovat ovaj pjesma part 2 GTA 3.